a chroeso i Sgwrsio, a heddi dwi'n siarad gyda Marcus. Siwmai, Marcus? Siwmai. Ti'n iawn? Ie, dwi'n iawn, diolch. Dwi'n brysur. Dwi'n trio cadw fy hyn yn brysur, really. Ie, mae'n pwysig iawn i cadw prysur yn wedig a hyn o bryd, dwi'n credu. A ble o'i ti yn y byd a hyn o bryd? Rwan, dwi'n byw yn Rochester, yn Kent. Dwi wedi bod yn byw yma ers 20 mlynedd rwan. Cool. A dwi wedi bod i Kent unwaith. Wyt ti'n dod o Rochester yn reiddiol? Wel, dwi'n dod o trei fach rhwng Wrexham a'r Wyddgrug yn y gogledd. Ond y problem ydy, os ti'n treiglo enw'r dref, ti'n swnio fel ti eisiau dechrau ymladd efo rhywun. Felly, yr enw ydy Buckley. Rhaid i ti deud, dwi'n dod o Ffugli. Oh my god. Sa'i wedi clywed o'r Buckley o gwbl. So, ble mae'r Buckley? Ydy ar bwys i Wrexham? Rhwng Wrexham a Wyddgrug. So fel arfer, dwi just deud Wrexham, really. Mae'n rhyfedd, really, achos just 2 fillter yn ôl yn Wyddgrug. Mae'n llawer o bobl yn siarad Cymraeg yn Wyddgrug, ond dim yn Buckley. Mae Buckley ydy lle ar y ffin on the border. Mae'n fel hana Saesneg a hana Cymraeg, really. Wel, bobl Cymraeg. A i fod yn onest, sa'n wedi bod i Gogledd Dwyrain eto. Wyt ti'n hoffi pêl-droed? Wyt ti'n cefnogi Wrexham? Dwi'n cefnogi Wrexham. Ers o'n i'n plentyn. I guess diddorol iawn naw i weld y sefyllfa gyda Ryan Reynolds a Rob, sa'n cofio ei cyfenw nawr, ond gobeithio mae'n gallu bod yn positif, dwi'n credu. Gobeithio. Dwi'n hapus, a mae fy ffrindiau yn hapus iawn. Cool. So sa'n gwybod sut i ofyn, ond mae'n dibynnu, I guess, ar y sefyllfa, ond pam neu sut nes ti dysgu Cymraeg? Wel, o'n i'n trio dysgu Cymraeg yn ysgol. Ges i O-level yn Gymraeg, ond just, dim lot, really. Just sut wyt ti, y tywydd, stuff fel na. So, pan es i Euros efo Cymru, o'n i'n bach syni i weld faint Cymraeg mae bobl yn siarad, really. So, o'n i'n dechrau fod yn ddiddorol yn y iaith eto. Pan des i adre o Ffranc, dwi wedi penderfynu i dechrau trio dysgu eto, ond nes i ddim, really. O'n i'n trio, ond nes i ddim. Ond ar ôl 2 flynedd, findus i say something in Welsh. A trio eto efo say something in Welsh. Dwi wedi bod yn dysgu 2 flynedd rwan efo say something in Welsh a Duolingo ar y un pryd. Mae'n really dda, achos dwi wedi cyrraedd cwpl o pobl nawr sydd wedi dysgu Cymraeg trwy'r say something in Welsh. Achos sa'n wedi neud sa'n wedi trio fe o gwbl, ond mae'n diddorol iawn i gwrando i pobl, i siarad gyda pobl sydd wedi defnyddio achos y ffordd dwi'n dysgu, dwi angen mynd i dosbarth a cael rhywun basically telling me, mae rhaid i ti dysgu hynny. I guess gyda say something in Welsh, mae rhaid i ti wneud llawer o gwaith ar dy ben dy hun. Sut mae'n gweithio, sut mae'n mynd gyda fe? Rhaid i ti just ailadrodd the phrases. Beth ydy ailadrodd, beth ydy ailadrodd? Like repeat, is it? Repeat, dwi'n meddwl. Gyfeithio. And mae Aaron yn deud brawddegau a ti ailadrodd y brawddegau a
mae geriau yn just twist a turn a rhaid i ti just ailadrodd. And, wel, ar ôl un mis, mae'n posib i just deud a couple o brawddegau, ar ôl 2 fis ti'n well. Ar ôl 6 mis, mae'n posib i siarad efo bobl arall. Mae'n dda iawn. Ond ar ôl y cwrs, wrth gwrs, rhaid i ti gwneud y gwaith dy hunan. Rhaid i ti mynd allan a trio ffeindio bobl i siarad efo. O'n i'n lwcus iawn achos o'n i'n gwneud y cwrs ar un pryd efo 3 neu 4 bobl fel fi, really. Ach, mae gen i couple o ffrindiau newydd. Mae gen i cyfle o ges i gyfle i siarad efo nhw. Iawn. A mae'n gweithio, i fod yn onest, achos mae wedi cymryd fi 8 oedd i dysgu Cymraeg, mae'n really impressive i clywed pobl sydd wedi neud e am dechreuais ti 2 blwyddyn yn ôl, a ti'n siarad Gymraeg go iawn. Mae'n really diddorol a bendigedig i clywed, i fod yn onest. Nes i ddim yn gwybod mae'n gweithio. So, gyda say something Welsh, ydy fel 2 version gyda ti? Achos ti'n... Iawn, achos ti'n dod o Gogledd Cymru a ti'n swnio, mae Cymraeg di yn swnio fel ti'n dod o Gogledd Cymru. Ond dwi'n credu yr un fersiwn dwi wedi clywed yw fersiwn De Gymru, say something o Welsh, falle? Mae'n 2 fersiwn. Os ti eisiau dewis, mae'n posib. Mae'n y syniad da, dwi'n meddwl. Gobeithio dwi'n swnio Cymraeg. Dwi eisiau swnio fel rhywun sy'n dod o Cymru, ond mae'n rhyfedd, really, achos pan ti'n byw yn Mycli, ti swnio bach Sgwrs, really. Pan o'n i'n ifanc, des i Sgwrs accent. Os o'n i'n arfer gwylio, o'n i'n swnio bach Sgwrs, really. So pan dwi'n siarad Saesneg, does gen i ddim acen o gwbl, just plain rwan, achos dwi wedi bod yn byw yn Lloegr 20 blynedd rwan. Ond, gyda yr acen Lerpwl, mae'n dod o Gogledd Cymru. Achos mae lot o pobl o Iwerddon a Gogledd Cymru symud i'r dinas yn y chwyldro diwydiannol, Industrial Revolution. So, o'n i'n feddwl, dyna pam mae pobl yn swnio... I fi, mae Liverpudlians yn swnio fel mae'n dod o Gogledd Cymru. Achos... mae'n diddorol, Does dim... ni gyd yn swnio fel ni'n dod o Gymru, achos ni yn dod o Gymru, fi a ti, a yr acen ni, it's just as legitimate yn fy marn ni. O'n i'n gwylio llawer o box sets a S4C, S4C click, o'n i'n gwylio tipyn o stad, a gwylio si rhywbeth fel 7 cyfres, 7 series, o tipyn o stad ar y box sets, just 2 bob dydd. Dwi'n meddwl, oedd y gorau peth dwi wedi wneud ers dysgu Cymraeg, just gwylio llawer o teledu. Beth ydy'r enw o'r raglen, sorry, y cyfres? Tipyn o stad. Tipyn o stad. Dwi'n meddwl mae'n gorffen rwan ar y box set, so mae'n cyffres o enw Talcyn Caled hefyd o Gogledd Cymru. Mae'n diddorol, dwi ddim yn really gwylio llawer o teledu, a dwi'n gwybod bydd really dda i fi i gwylio S4C, achos mae'n just resource am ddim i helpu i rando, i ddeall pobl wahanol. A so ti'n meddwl mae'n wedi helpu ti gyda dy Gymraeg, di? Enwedig efo fy nallt, efo my understanding. O'n i'n ar ôl gwylio tipyn o stad, efo llawer o penodau, dwi wedi just dechrau teimlo fel dwi deall mwy rwan, yn union. Mae'n diddorol iawn. Mae'n rhywbeth dda i wneud. Yn wedig achos ti'n byw yn Rochester, mae'n pwysig i cael cyfle i rando i'r iaith. Oed ti wedi cyrddyn rhywun yn Kent sy'n siarad Cymraeg? Wel, mae'n un dyn, mae o'n byw yn Margate. Mae o'n rhywbeth fel 84, dwi'n meddwl, Gerald, a es i weld Gerald cwpl o weithiau. Mae Gerald yn mynd i weld fi cwpl o weithiau hefyd. Ond wrth gwrs, efo cyfnod clo, a mae o'n
mae o'n bach hen hefyd, felly dwi ddim mynd rwan, ond mae'n bach drist, really, achos o'n i'n, es i weld fo, so i siarad Cymraeg. Ond dwi'n lwcus, mae gen i cwpl o ffrindiau dda, dwi trio siarad efo nhw bob wythnos, ond o'n i'n gobeithio mynd i Euros llynedd, i just gael cyfle i siarad efo llawer o bobl bob dydd, ond o'n i'n gutted pan mae Euros wedi canslo. A gobeithio dwi'n mynd i Azerbaijan yn y haf, ond dwi ddim yn meddwl y Euros i mynd i ddigwydd, dwi ddim yn meddwl. Mae'n anodd i ddweud ar hyn o bryd, ond dwi ddim yn teimlo optimistic eleni gyda teithio dramor. Ond siwr o fod, pan ti'n gallu mynd, mae'n cyfle dda i ymarfer gyda pobl. Dwi teimlo fel dwi angen siarad efo bobl mamiaeth rwan, just i ymarfer mwy, just i clywed y iaith yn gyflym. Dwi'n cytuno. Dwi ddim yn gwybod llawer o bobl mamiaeth, really. Felly dwi'n edrych ymlaen i just ffindio bobl, sydd yn siarad mamiaeth. Mae'n wedi helpu fi llawer, achos yn y brifysgol pan dechreuais i dysgu Cymraeg, o'n i just o gwmpas pobl sy'n iaith gyntaf, a oedd really helpu fi gyda slang Cymraeg a deall acenion wahanol a stuff. Ond yr un pryd, a hyn o bryd, dwi ddim yn really weld unrhyw un i ymarfer gyda. Dim ond dros y we, neu just dros fy ffôn fi, ond dwi'n textio lot yn Gymraeg, ond dwi ddim yn really siarad, achos sa'n weld pobl. Mae'n bach yn odd, Oed ti wedi cwrdd, neu wedi cael fel grŵp i siarad gyda pobl? Dechreuais i grŵp yn Llundain, just efo bobl arall, cyn Covid glow, cofnod clow? Cyfnod clow, ond wrth gwrs, fedra i ddim rwan. Mae llawer o siaradwyr Cymraeg yn Llundain, ddo. Mae llawer o bobl. Ond ti wedi creu grŵp ar Facebook ar gyfer pobl sy'n dysgu Cymraeg. Oed ti'n gallu ddweud tipyn bach am dy grŵp di? Wel, dechreuais i grŵp yn mis Mehefin, Llynedd. O'n i'n gwylio llawer o adeiladu Cymraeg, fel dwedes i. Sylweddolais i, mae'n llawer o ymdraddion, phrases ar y teledu. Felly, penderfynais i i'w rannu yn y grŵp. Yn y dechrau, roedd gen i ychydig o ffrindiau yn y grŵp, ond ar ôl un mis, roedd gen i 500 o adeilodau. Aelodau, dwi'n meddwl. Aelodau, members. A rwan, mae gen i rhywbeth fel 5,000. A pryd nes ti ddechrau y grŵp? Mis Mehefin. Waw! Mae'n rhyfedd, really. Dwi teimlo ei fod yn llawer o gyfrifoldeb. Gyfrifoldeb, sorry? Beth di gyfrifoldeb? Responsibility. Ond mae gen i cwpl o bobl sydd yn helpu fi yn y cyfundau. Dwi eisiau deud rhaid i fi wirio check popeth cyn rannu yn y grŵp. Achos ti'n neud llawer o pethau wahanol. Dwi wedi weld ti'n neud fel phrases gyda audio. Ond hefyd ti'n cael fideos bach o pobl sy'n iaith gyntaf yn siarad, gofynnais i bobl mamiaith i gwneud fideos, just siarad am 3 munud, dim really araf, just clear, please siarad yn glir, just am dy bwyd, am beth ti'n licio, beth ti'n neud. Roedd gen i 15 fideos, dwi'n meddwl, o bobl. Dwi wedi penderfynu i rannu y fideos ar y grŵp a gwneud vocab efo'r y fideos. Oedd yn really dda, dwi'n meddwl. Achos dwi'n nabod beth dwi angen fy hunan. Dwi angen just i weld bobl mamiaeth siarad Cymraeg yn araf. Felly, os dwi angen rhywbeth fel na, bydd pawb yn angen rhywbeth fel na hefyd.
Dwi'n cytuno, ie. Ti'n gwybod be ti angen, a ti'n gwybod be mae pobl eraill angen hefyd, achos ti'n dysgu Cymraeg. So, mae'n really dda i gwybod. Dwi'n credu dyna pam mae'n really dda pam mae pobl sy'n dysgu Cymraeg yn neud pethau fel yna, achos weithiau gyda pobl sy'n rhugl, sy'n mamiaeth, maen nhw'n moyn creu rhywbeth i helpu dysgwyr, ond dydw ddim really ddeall o holl sefyllfa, neu be ni angen. So mae'n really nice gyda technoleg nawr. Ni'n gallu creu be ni moyn, be ni angen i helpu ni a gobeithio, pobl dros y byd, achos mae pobl yn y grŵp T, maen nhw'n dod o pob le. Dwi wedi weld pobl yn, achos ti'n neud mugs hefyd, a maen nhw wedi ofyn ti, a wyt ti'n gallu prynu, dwi'n byw yn the USA a gai prynu nhw a stuff fel yna. So mae'n helpu pobl dim ond just sy'n byw yng Nghymru neu the UK. Mae'n nice i weld bobl dysgu Cymraeg dros y byd. Dwi'n really licio. Pan o'n i'n trio Cymraeg gyntaf, byddwn ni'n mynd yn sound, like I would be stuck. So ar ôl tair brawddeg, byddwn ni'n deud rhywbeth fel, how do you say I used to, neu I usually, ar ôl couple o brawddegau. Felly, dechreuais i rester efo pethau cyffredin i deud amdano ti dy hyn, just phrases about yourself. I'm going, I want to. Dwi'n bwriadu, o'n i'n arfer, dwi'n mynd. A bob bore, o'n i'n gweithio efo fy rester, o'n i'n ymarfer fy Cymraeg, y fyd fy mhaned o de. Meddelais i dylen ni rhoi y rester ar y mug. Mae dau gyda fi right now, a mae nhw'n really, really dda, achos mae llawer o pethau ti'n defnyddio, ti'n moyn gwybod, the phrases, useful phrases. Wyt ti'n gwybod sut ti'n dweud? Ddefnyddiol. Defnyddiol. Felly, so, like, esi. So, y syniad ydy, ti dallen y geriau esi ar y mug, rhaid i ti gorffen y brawddeg efo dy Gymraeg. Felly, esi i fango ddoe, neu esi allan neithiwr. A just gweithio trwy y brawddegau ar y mug. So dwi'n helpu Susan yn y add, dwi'n mynd i'r Wrexham ar y penwythnos. Mae rhaid i fi ymarfer fy Cymraeg bob dydd ac yn blaen. Ti'n gwybod be, mae'n mor dda i cael rhywbeth yna, achos, os ti'n siarad gyda rhywun yn Gymraeg, achos mae un gyda fi gyda dim ond cwestiynau, a so os ti'n moyn siarad gyda rhywun, a ti'n stuck, ti'n gallu weld, hang on a minute, pa fath o bisgedi wyt ti'n hoffi, neu rhywbeth, a mae'n really, really pwysig dwi'n credu. A sa'n wedi meddwl i wneud rhywbeth fel yna. Mae llyfr bach gyda fi, a pan o'n i'n dysgu yn wyneb i wyneb, dwi wastad yn just sgwennu pethau, dwi'n wastad yn anghofio. Ond i cael rhywbeth just fel prompt, mae'n syniad really, really dda. A ydyn nhw'n poblogaeth? Popular? O'n i'n really synnu. Roias i y mugs ar y we, dwi'n meddwl, am 9:00 yn y noson, dechreuon nhw werthu yn gyflym iawn. Codes i yn y bore nesaf, roedden nhw wedi gwerthu allan. So, o'n i'n synnu iawn. O'n i'n synnu, really. Mae appetite mawr, dwi'n credu, i ddysgu a cael resources i helpu ni. A dwi'n credu, mae pawb yn defnyddio cwpan mygiau pob dydd, a mae'n just incidental Welsh almost. Mae'n really dda i just edrych pob tro ti'n cael rhywbeth. And trio meddwl am brawddegau. Os ti ar dy ben dy hunan hefyd, ti'n gallu neud yr un peth. Syniad really, really dda. Oes unrhyw syniadau eraill gyda ti i pethau fel cwps newydd neu... Dwi'n gweithio ar y set o coasters. Dwi ddim yn siŵr beth ydy coasters yn Gymraeg. Mae'n really dda. Obviously, ni'n dysgu mewn ffyrdd wahanol, a llawer o pobl yn visual. Dwi'n dysgwyr visual. Mae rhaid i fi weld pethau
i cofio nhw. Dyna pam dwi sgwennu nhw lawr. So dwi'n credu i cael, coasters hefyd. Mae'n hwyl, mae'n nice i cael, a hefyd, mae nhw'n gifts nice, os ti'n nabod rhywun sy'n dysgu Cymraeg. Mae'n nice achos mae'n wastad yna ar dy desg neu, yn y bore. Pan o'n i'n gwneud y mug, ges i practice mug, just efo papur ar y mug. Oedd yn handi iawn, felly. A ni'n wastad just ar y desg siarad, ar y Zoom neu just gweithio ar y cyfrifiadur. So mae'n rhywbeth ti'n gallu weld pob dydd. Mae'n cool, mae'n really cool. A wad y teg i ti i wneud e. Oes fel hoff gair neu phrase neu idiom yn Gymraeg gyda ti? Wel, dwi ddim yn gwybod. Fy hoff ymadrodd ydy ymadrodd dwi ddim yn gwybod. Rai bobl deud dwi ddim yn gwybod. Rai bobl deud rhywbeth fel dwi'n bo. A rai bobl just deud dwi'n bo. Mae fel cystadleuaeth i deud dwi ddim yn gwybod heb symud dy geg. Dwi licio. Dwi'n cofio o tro cyntaf clywedais i rhywun o Gogledd Cymru yn dweud dydw i ddim yn gwybod, a dwedon nhw just fel dwmbo. A achos dwi'n dod o De Gymru a o'n i'n dysgu Cymraeg, o'n i just fel, sorry, be dwedais ti? Ond, because I was like, this is ridiculous. Ond os ni'n meddwl yn Saesneg, ni'n neud yr un peth. I do not know. Dunno. A dwi licio stuff lle ti swnio Cymraeg yn iawn. Rhywbeth fel y ddau ohonych chi. Y ddau ohonych chi, Neu, rhywbeth fel yr ochr arall. Stuff fel na. Ond mae'n gair, mae'n phrase dda, dwmbo. Dwi'n gwbo. Mae llifo. Oes fel straeon ddoniol neu diddorol gyda ti, gyda'r dy daith di gyda Gymraeg? Es i ar y Speed Awareness course yn Gymraeg ar ôl dysgu Cymraeg am 9 mis. Waw. O'n i'n yn Gogledd Urwyddon, o'n i'n mynd 34 yn y 30, a ges i fy nhael gan gamera gyflymder. Ges i llythyr yn y bost i ddeud rhaid i fi fynd ar y cwrs. O'n i'n gutted, wrth gwrs. O'n i'n siarad efo sefyllfa efo fy partner, a ddwedodd o rhaid i fi fynd ar y cwrs yn Gymraeg. Felly edrychais i ar y web i ffindio allan roedd yn posib i mynd ar y cwrs Speed Awareness course yn Gymraeg. Felly 1 mis yn y diweddarach, o'n i'n ar y ffordd i Gaerdydd i mynd ar y cwrs. What a teg. Oedd yn wallgoff, really. O'n i'n nervous iawn. Penderfynais i aros tu allan y canolfan tan yn union 9 o'clock, achos nes i ddim eisiau siarad efo unrhyw un arall. Achos o'n i'n meddwl basen nhw sylweddoli. O'n i ddim yn proper Cymraeg. So, es i yn y ystafell, a roedd pawb yn aros amdani. Roedd 4 bobl ar y cwrs, a o'n i'n lwcus i eistedd yn y gwmpas o'r bodd, efo rhywun either side of me, really. So, dechreu'r athro yn siarad â phawb, a o'n i'n agoll yn llwyr ar ôl 5 munud, o'n i'n just agoll. Ond yn y round cynta, roedd yn just siarad am how fast to go, how fast in the area. Felly o'n i'n just deud stuff fel 30, 40, o'n i'n teimlo da iawn, dwi'n okay yma. Yn y round nesaf, o'n i'n just agoll eto. O'n i'n meddwl, oh my god, mae gen i 3 neu 4 awr i mynd. Oedd yn bonkers, really. Ond dwi just copio pawb. Felly, os rhywun deud, goleuadau stryd, o'n i'n just deud, goleuadau stryd. O stuff mae gen i'r un peth. Fi hefyd,
stuff fel na. Like, oh. A mae amser yn just mynd yn like really, really araf iawn. Ond, yeah, so efo like hanner awr I mynd i'r toilet a o'n i'n just like praying, like gweiddio dwi'n meddwl. Just, you know, please gada mi gorffen hwn rwan achos o'n i'n wrth y gorffen. So, yeah, 10 munud I fynd, gorffen oedd y cwrs yn gynna, o'n i'n hapus iawn. Ges I certificate yn Cymraeg. Waw, da iawn ti ar ôl 9 mis yn neud rhywbeth fel na. A I fod yn honest, pan o'n i'n, like, dwi wedi neud dwi'n probably dal yn neud ond mae'n rhan o'r daith I kind of just smalio, to pretend, just smalio ti'n deall beth sy'n digwydd, a just cytuno gyda pobl, achos mae'n I teimlo fel ti'n rhan o rhywbeth yn eitha enticing, isn't it? You know, like, oh yeah, I'm in on this, dwi'n deall beth sy'n digwydd. Mae'n rhywbeth dda I cael, ond hefyd, siwr o fod, ro'n nhw'n defnyddio geiriau eitha specific I gyrru a... dwi ddim yn gwybod y gair am fel speeding. Ti'n cofio? Really. Ond roedd gen I llyfr yn Saesneg ar y bodd, os ti eisiau checio rhywbeth, felly o'n i'n checio weithio. A roedd y merch wrth fy ymol, I think, beside me, roedd hi'n ar y cwrs yn Cymraeg, a roedd hi'n deall popeth, ond roedd hi'n just ateb popeth yn Saesneg. Felly oedd yn handy, right handy hefyd. Mae'n diddorol. Gyda pobl sy'n neud hynny, maen nhw'n deall popeth, ond maen nhw'n penderfynu I ateb yn Saesneg. Mae'n diddorol iawn. Siwr o fod, mae'n digwydd yn dros Gymru, ond helpful I ti, achos ti'n gallu I guess, ddilyn beth sy'n digwydd. Mae'n diddorol. A oes, mae'n anodd I really meddwl am dyfodol a hyn o bryd, ond oes fel cynlluniad gyda ti I symud nôl I Gymru? Dwi ddim yn siŵr, ond dwi eisiau gwneud canolfan lle ti'n mynd I just ymarfer Cymraeg. Es I Caernarfon I aros efo, dwi ddim yn cofio'r enw rwan, ond ti'n mynd i'r canolfan a just aros yn Gymraeg. You know, just bwyd dy bwyn yn Gymraeg dros y penwythnos. Oedd yn really, really dda. Felly, o'n I eisiau creu rhywbeth fel na, os medra I. Dwi berchen y gwesti yn Great Yarmouth hyn y bryd. Dwi'n meddwl am gwneud rhywbeth fel na yn Great Yarmouth. Dwi'n gwybod mae'n swnio rhyfedd yn Great Yarmouth, ond fel wedes ti, mae'n a lot o bobl yn Llundain dysgu Cymraeg a trwy'r Lloegr. Felly, o'n i'n just meddwl yn y gaeaf, dwi'n mynd I gwneud courses I bobl I mynd I aros yn Great Yarmouth, just siarad Cymraeg dros y penwythnos, efo fi a un athro. Ti'n gwybod be? Dwi'n credu mae'n syniad really, really dda, achos mae llawer o bobl yn wedig yn Llundain sy'n dysgu Cymraeg. A mae'n just 2 oriau, 2 awr ar y tren I Great Yarmouth. Weithiau dydw ddim yn bosib I mynd I Gogledd Cymru benwythnos os ti'n byw yn Llundain, ond os ti'n mwyn just dysgu Cymraeg mewn, dros fel an intensive weekend, does dim rhaid I ti wneud yng Nghymru, achos, you don't do that when you learn English. Pam lai, dwi'n credu mae'n syniad really da. Felly, dwi'n meddwl am trio y courses yn Great Yarmouth, a falle meddwl am gwneud yr un peth yn rhywle yn Cymru nes ymlaen. Bring Wales to you. Mae'n syniad da. Pam lai, mae'n diddorol. Pob tro dwi'n neud y podlediad, dwi'n trio ofyn yr un cwestiwn. Mae'r un cwestiwn, achos dwi'n massive history nerd, so os mae peiriant amser gyda ti, a ti'n gallu mynd nôl yn gorffennol, a ti'n gallu ymweld 3 lefydd wahanol, ble fasa ti fynd? Wel, fas ni'n mynd i'r 80au, a mynd i'r ysgol
Cymraeg yn lle. Yeah. O'n i eisiau mynd i'r ysgol Cymraeg, ond mae fy rheini yn poeni am, achos nes i ddim siarad Cymraeg, you know. Yeah. So, yeah. Mae gen i gradd mewn athroniaeth, philosophy, got a degree in philosophy. Felly, baswn ni'n mynd i Athens i hongio allan efo Socrates a Pythagoras. Syniad da. Yeah. Wel, dwi eisiau mynd yn y dyfodol, just i mynd i Wetherspoons ar ôl coronavirus. Yeah. Just i fwyta chicken wings a bit pint o cider, dwi'n meddwl. Yeah. Yeah, no, tri dewis dda, yeah. Cael paned gyda Plato, dwi'n hoffi e. Yeah, dwi ddim yn siŵr pam ddwedes i Pythagoras, dwi'n meddwl mae o'n mathematician neu rhywbeth. Ar ôl 3 blynedd yn y prifysgol. Nes i ddim dysgu llawer am... Ti di anghofio, yeah, no, mae'n syni rili da. Just y pobl sy'n gwrando, os maen nhw'n moyn ymuno dy grŵp di a hefyd weld dy wefan di hefyd, wyt ti'n just gallu rhannu dy enwau o'r dy grŵp a dy wefan? Yeah, mae fy grŵp ydy Handy Welsh Phrases and Sayings yn Saesneg. Fy wefan ydy www.pennod.cymru. Pennod.cymru. Mae'n enw dda, actually. O'n i'n meddwl am, wel, dwi wedi just dechrau gwneud YouTube channel a hyn y bryd, ond dwi'n just gweithio ar y YouTube channel. Just Handy Welsh ydy yr enw. Iawn. Beth ti'n mwyn neud gyda y channel YouTube di? Just i ddefnyddio y channel i just gwneud yr enghraifft, examples o sut i ddefnyddio'r ymwg. Just es i allan, es i Wrexham i stuff fel yna, just examples. Yeah, a hefyd ti'n gallu rhannu dy fideos ti di wneud yn barod ar Facebook. Yfalle. Mae'n really, really dda. Fab. Wel, Marcus, diolch yn fawr iawn. Mae wedi bod pleser i siarad gyda ti heddi. Poblwch gyda dy grŵp a dy gwrs di yn Great Yarmouth, is it? Great Yarmouth. Yn y dyfodol. A diolch yn fawr iawn. Hwyl fawr. Diolch am y sgwrs. All right, diolch. Diolch, Marcus. Hwyl fawr. Cool. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr iawn eto am wrando. Cofia, ti'n gallu dilyn ni ar Instagram, Twitter, Facebook, a os ti'n mwyn bod ar y podlediad, gad i mi gwybod. Hwyl fawr a cadw'n saff. Dabo.